Puri Denpasar, Puri Agung Bangli, ngamargiang plebon majeng Insinyur Jero Made Wiratni ring undagan utama. Jero Made Wiratni séda ring tanggal 5 Juni 2019 ring yusandané sané kaping 62 ring Rumah Sakit Sanglah. Jero Made Wiratni séda santukan keni pinyungkan komplikasi tekanan darah tinggi. Salami mahurip, dané banget nguratiang indik tradisi Bali, utamannyané arsitektur Bali. Dudonan upacara palebon Insinyur Jero Made Wiratni ring Puri Denpasar, Puri Agung Bangli, sampun kamargiang daweg 12 Juni 2019, antuk ngamargiang upacara nancebang tetaring. Dudonan upacara kalanturang ring tanggal 17 Juni 2019, antuk nglaksanayang upacara melaspas wewangunan, negtegang miwah ngingsah. Raris tanggal 19 Juni, taler kamargiang upacara melaspas upakara saha ngadengang tetukon. Kalanturang tanggal 21 Juni, kamargiang upacara nyiramin ngaskara saha pamargin puncak palebon, kamargiang ring tanggal 22 Juni 2019 sané kadulurin antuk ngamargiang upacara nunas tirta panembak, matetangi, narpana miwah nyukat karang. Upacara kalanturang antuk ngamargiang upacara melaspas pakoleman nganggé srana badé miwah sika sané kausung nyujur sétra tunon. Rabin Insinyur Jero Made Wiratni, Doktor Anak Agung Gedé Putra Wiraguna, kasarengin oka miwah mantu saha putunipun maosang setata mautsaha antuk ngamanggihin tetujon kauripan Jero Made Wiratni indik ngrajegang tradisi ring Bali sané pinaka kasujatian manusa Bali, sané sampun katelebang ring pamargin palebon Jero Made Wiratni. Upacara puniki nénten wantah kasarengin ri sajeroning keluarga puri, nanging taler kasarengin olih krama désa pakraman ring Bangli. Sané pinaka pamidabdab nangiang karumaketan miwah rasa manyama braya ring makasami krama sajeroning nginggilang tradisi adat Bali. Beliau sangat concern, sangat memperhatikan sekali tentang tradisi-tradisi Bali, khususnya tentang arsitektur Bali, karena beliau adalah seorang insinyur arsitek. Pertama, bagaimana mengajegang, jadi tradisi atau dresta yang ada di Puri, sehingga bagaimana bukan kami membangun suatu kerajaan, tapi bagaimana dresta atau tradisi-tradisi pada zaman dulu itu kami bisa terapkan. Sang Yajamana Karya Panglingsir Puri Ida Sri Bagawan Mahyun Santika Buana Pamayun maosang, upacara palebon sané kasarengin samian angga puri wiadin krama kaaptiang prasida nginggilang rasa persatuan miwah kesatuan saha nincapang karumaketan manyama braya antuk ngamanggihang tradisi adat istiadat Bali prasida rajeg. Mungkin dengan adanya upacara ini kita bisa mengharmoniskan hubungan keluarga kami, mara seperti dulu lah lagi. Kemanten harapannya yang utama. Melalui yadnya lah kita bisa manyama braya, masemeton. Tiosan ring punika, Awidya Serati, Sang Mangku Dalang maosang palebon puniki ngawigunayang undagan utama. Dané mapangapti, sang sané palatra prasida nyujur genah manutin krama wesana sané sampun kamargiang salami mahurip. Dumugi wus karya atiwa-tiwa sangaskara utawi pangabénan puniki. Dumugi secara umum jagat Bangli amangguhayu duaning palebon puniki boya duén Puri Denpasar kémawon wantah duén jagat Bangli. Upacara palebon puniki karauhin olih makasami angga keluarga, pejabat, taler krama sané pinih urati, nyarengang ngusung badé miwah siga nyujur sétra tunon. Putu Ratna,